أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала вай вӀашагӀтохар беркате хилда. Унткире воӀ саг йоагӀача дакъа яр, воскресенье. Вот мел вар, да, торхо Ӏамал яхар, торхо йиша воӀ ва. ДӀахо бубриц эчой ба. Эчой ба. Берригаш эчой ба. Ше болаш да ше. ТӀаккха доху ма саг дӀаяхийтар, саг хьайоалаяр доккха Ӏаламат да, Даьла пайхамара де яхаш дола хӀама да ер. Саг дӀаяхийтари, саг йоалаяри. ТӀаккха хьаенача тхона ЦӀечошта дика нус нийсъялар, дика нус нийсъялар доккха Ӏаламат да. Хьаенача царна йоӀ-йиша дика моттиг нийсъялар царна доккха Ӏаламат да. Эггара дикадар, доккхадар малагӀа да аьлча, пайхамара уммат дӀадаржар да, صلى الله عليه وسلم. Цох боккха пайда хьабоалаш хӀама да ер. ТӀаккха ткъаь шера, ткъаь пхи шера кийчъяь, нийсъяь хьалъоттаяь, ший спорт долаш тхога саг хьаяйтай, эсача хӀамах, кӀезигача хӀамах тхо гучадала йиш яц. Нус а фу бе, йоӀ а фу бе, мегаргволаш сага. ТӀаккха укхун гӀалаташ ца лелаш, ховр дӀа а хьехаш, моттиг дӀаяхьийта еза. Доккха Ӏаламат да саг хьайоалаяр, саг дӀаяхийтар. ТӀаккха Дала ираз долча даькъала моттиг укхунна а йойла, Дала моттиг тоайойла, масса бусалба наьха Дала моттиг тоайойла. Тахан вайна юкъе хала хинна, кхоана ца хила тарлу саг. Ер йоккха память я, доккха хӀама да, ер тахан хьавена, Ӏа болх хьабеш. АллахӀ хьона раьза хилва, Дала хьо эша ма волва. Дала ер мохк тоаболба, Дала вайна юкъе барт тоаболба, бусалба наьха бокъо хьалъяла. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда, Дала ираз долча даькъала моттиг, массане а Даьла раьза хилва шоана, хӀама да. Дала дикаца вӀашагӀтохалда вай. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ цӀи йоагӀаш Дала вай вӀашагӀтохар АллахӀ раьза волча наькъа тӀа хилда. АллахӀа, оаш ма аллара, дег чура, тахан веддача тайпара, тхьовра укхо аьннар, мишта яхар укхо, дехке баба, вай дай кица да из. Волчар воккха вергволаш, воацачар валар аргдолаш, дезалхо кхувла оалаш хиннад тхо деррига. Поэтому Дала, АллахӀ раьза волча оагӀорахьа, шортта беркат дахьаш, ираз, аьттув бахьаш, вайна енарг хийла ер. Амин. Вай царех кхийтталга хилда иштта. Амин. Тхьовра Мухьаммада яхар тайпара, Дала дикача хӀаман тӀа ер гаргало лаьцачарна баркал хилда. Дала белгал болба цу гаргало. Амин. Дала вай дезала, вай дела долда, Мухьаммада уммат долда. Дала Мухьаммада умматах долаш цӀена имане боахаргба. Амин. Имане кхолхаргба, ялсмале охлуху болаш, къоалам мара къастаргбоацаш, Дала йиш йолаш долда. Амин. АллахӀа къахетам малейкий орца Ӏаддиалда вайна, вай дезалашта, Мухьаммада уммата, Дала Мухьаммада умматах долда вай. Хьай дезалхочунца мо хьо хьаенача несий хьо дика хулий, хьай йоӀаца хезача тайпара, хьай бӀаь хезача тайпара хьо дика хулий, дика нус хулий. ВаллахӀи, хӀана аьлча редкий ма хургдац хьона, талха ца гетта, талха кхалсаг ца вале. Дала беркате йиш йолаш долда, Дала цӀена дезалхо войла. Амин, амин. ЦӀена дезалхо.